Sile, hiti vekin Thuthang Ṭha phuansuahnak tikcu caan ṭha in tuahsaktu kan Pathian hmin a thangṭhat si ko seh. Amen. Tui Thuthang Ṭha kan sim dingmi Baibal ca ka hrilmi siarnak ka nei ding. Thufim bung 8 cang 13. Bawipa ṭih cu thil ṭha lo huat hi a si. Puarthaunak le uanthuannak le zin ṭha lo le hrokhrolmi ka cu ka hua. Baibal dang ahcun Bawipa ṭihzah cu sual huat hi a si, ti tla a ngan. Chin King James ah hin Bawipa ṭih cu thil ṭha lo huat hi a si, tiah a ti. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thlawn suah hram seh. Amen. Thlacamnak tawite kan nei ta pei. Kan Pathian cungnung bik, ropi le thianghlim, na Thuthang Ṭha sim dingah timlam awknak ka neihmi simsuak thei dingah, a si dan vek i rel thei dingah Thlarau Thianghlim in bawm aw. Theitu ngaitu hmuahhmuah in a si dan vek i an theihthiam theinak ding khalah Thlarau Thianghlim in thlaw in suahsak vivo hram aw. Na sunlawinak ding hlir a si ko seh. Rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tui kan sim dingmi Thuthang Ṭha cu Pathian ṭih cu ziang a si timi thupi hmangin Thuthang Ṭha simnak kan nei ding. Pathian ṭih cu ziang a si? Tu ah Baibal ah kan siar zo. Mi tu Baibal ah kan siarmi kha pakhat tete in kan vun zoh ding. Bawipa ṭihzah cu sual huat a si, ti hi Baibal in fiang tein in simmi si. Bawipa ṭihzah cu sual huat hi a si. A pakhatnak ah sual hua timi cu ziang a si? Sual hua timi cu mi tu kan sim zo bangin puarthaunak, hngalnak hi a si i Pathian ṭihzahtu cu an puarthau lo tinak a si cu. Tui Baibal kan siarmi a pakhatnak ah Bawipa ṭihzah cu sual huat a si, cucu puarthaunak a ti. Puarthau timi le hngal timi a bang aw. Bawipa Pathian a ṭihzahtu cun sual an hua, pakhatnak ah sual a huatu cu an puarthau lo, an hngal lo. Curuangah puarthaunak le hngalnak hi si. Sual hu aw, ziang ka ti ding, Bawipa i a huatmi cu. Bawipa kan ṭihzah cun sual kan huat a ṭul, sual kan huat cun puarthaunak le hngalnak hi kan huat a ṭul. Pathian ṭihzahtu cu an puarthau lo, tinak a si cu. Pathian kan ṭihzah le ṭihzah lo, a pakhatnak i a langnak cu puarthaunak hi si. Pathian kan ṭihzah cun sual kan hua ding a si, sual kan hua si ahcun kan puarthau ding a si lo. Kan hngal ding a si fawn lo. Pathian hmai i tang a dortu taktak pawl hi minung hmai i tang dor lo khal an um lo. Hihi a caan caan ah ka rel ṭheu. Minung tampi Pathian hmai a tang dor zet vek i lang si, Pathian ṭih zet vek i lang si, minung hmai puarthau zet, hngal zet, mai minungpi ziang siar lo, mai hnaṭuanpi ziang siar lo, midang upatnak ṭihzahnak nei lo, midang ngaihsaknak, midang zawnruahnak nei lo ti vek hi Bawipa Pathian ṭihzahnak nun ah a um thei lo hrimhrim a si. Curuangah Bawipa Pathian a ṭihzahtu taktak cun sual a hua i sual a huatu cu a puarthau lo, a hngal lo. Cun Bawipa Pathian a ṭihzahtu taktak cu a minungpi hmai khalah a hngal dah lo. Bawipa hmai tangdor minung hmai ah an hngal ti hi pakhat hman rel ding an um lo. Pathian hmai tangdor taktaktu pawl, Pathian hmai i tulu daw taktaktu pawl, cuang pawl cun minung hmai khalah an tangdor a si. Cui tangdornak cu ziang pawl an si? Tangdornak cun khat le khat ngaihsak awknak a tel. Tangdornak cun khat le khat upat awknak a tel. Cun tangdornak cun mi thungai caan thiamnak a tel. Tangdornak cu mai duhduh i ṭong le mai duhduh i um ti vek a ngah lo. Curuangah Bawipa Pathian hmai i, ziang ka ti ding, tangdor taktaktu pawl cu minung hmai ah an hngal dah lo, an minungpi ziang siar lo in an um dah lo, biak harsa le kom harsa khal in an um lo. Pathian hmai puarthau hngal timi te ziang so si kha? Pathian hmai puarthau hngal timi cu amah Pathian bia paih lo, a thu ziang i siar lo, a mithmai zoh duh lo pawl hi Bawipa Pathian hmai hngal timi cu si. Minung hmai hngal timi cu mai minungpi ziang siar lo, mai minungpi theihthiamnak nei lo, mai minungpi zahnak upatnak nei lo. Hi thu hi hlan ah ka rak sim dah. Mi pangai cun a minungpi zahnak a nei a si. A fim ruangah a si lo, a thiam ruangah a si lo, a len ruangah a si lo, a minungpi zahnak, respectnak, upatnak a nei a si. Hihi Bawipa ṭihzahnak ih a telmi a si. Curuangah Bawipa Pathian hmai ih hngal puarthau timi cu amah bia paih lo a si. Bawipa Pathian kan biak paih lo hin Pathian hmaiah kan hngal ti a fiangter. Pathian biak paih lo tluk in hngal hi zumtu nun ah a um zik lo. Thla kan cam paih nawn lo cun, Bible kan siar paih nawn lo cun, Bawipa ka lo hai lo, Bawipa ka lo ṭul lo, Bawipa na tel lo khalin ka um thei, ka nung thei tinak tluk a si. Curuangah mi kan ṭulmi le kan mamawhmi, kan haimi taktak bia paih loin kan um dah lo ih, bia duh loin kan um dah lo ih, ngaihsak lo khal kan um dah lo. Kannih Laimi hi Bawipa Pathian ngaihsak vek em em ih um ih ngaihsak lo. Bawipa Pathian duh em em vek ih um si duh taktak lo. Bawipa Pathian ṭul vek em em ih lang si ṭul taktak lo. Cuvek minung kan si, minung tampi. Curuangah Bawipa Pathian hmai thla na cam paih nawn lo hi cun Pathian na hai lo tinak a si. Bible na siar paih nawn lo hi cun a thu ziang na siar lo tinak a si. Bawipa Pathian na thangṭhat paih nawn lo hi cun Pathian ih thangṭhat tlakah na nun in a ruat lo tinak a si. Curuangah kawhhran tinah zoh rero sehla biakinn sung kan khawm ti vek tla hi. A hleice in hitin kan vun ti ke, kawhhran lam ih, kawhhran upa Pathian thangṭhat hleuhleu tla hi, tulai kan san ah rawngbawlnak ka vahnak ih piangah an um lo ka ti lo, an mal nasa. Ziang ruangah kawhhran upa si ruang ih Pathian thangṭhat paih lo ding tiang khawp ih hngal dingin ziang so kan si. Kawhhran ah mawhphurhnak phatkhat kan neih ruangah le kawhhran ah sinak phatkhat kan neih ruangah le kawhhran mipi in upat in ṭihzah ih ruang ih Pathian thangṭhatnak hla sak paih duh nawn lo tiangtiang ko ih Pathian hmai kan hngal ih ziang so si. Kha kha hngal a si. Curuangah Pathian thangṭhat paih lo cun Pathian ih thangṭhat tlak lo ih ruah tluk a si. Pathian biak paih lo cun Bawipa ka lo ṭul lo ti tluk a si. Bible siar paih lo ih sermon vek kan ngai khal ih kan sing ringring ih Bible le kan siar paih lo cun Pathian thu ziang a siar lo a si. Cu tluk ih Pathian hmai hngal hi a um lo. Curuangah Pathian hmai hngal timi cu amah bia paih lo a si. A thu ziang ih siar lo hi a si. A mithmai zoh duh lonak pawl khal hi a si. Pathian ṭihzahtu cun Bawipa Pathian mithmai an zoh. Cucu ziangtik caan ah Pathian mithmai an zoh? Ro an rel caan ah Pathian mithmai zoh in ro an rel. Pathian duhdan a si kem maw ka ro rel dan hi? Ka thil ti dan hi Pathian ih duhdan a si kem maw? Asilole, ka hrang ih ṭhat lonak ding men te a si pang kem maw ti ruat men a ngah lo. Ka sungkhat unau an si si ti men a ngah lo. Anih cu i leng tamtu i ti lungawi a ngah lo. Pathian a ṭihzahtu taktak, sual a huatu, Pathian a ṭihzahtu taktak pawl cun Pathian mithmai khal an zoh a si. Curuangah Pathian hmai hngal timi cu Pathian mithmai zoh paih lo a si ruangah, zoh duh lo a si ruangah, Pathian hmai tangdor timi cu Pathian mithmai zoh a si. Pathian mithmai zohtu cun pakhatnak ah rorelnak ah Pathian mithmai zoh, a pahnihnak ah ziangvek caan ah Pathian mithmai zoh, sum le pai a ngah ding caan ah, sum a dawnnak sipuai a tuah caan ah, hi ka sumpai ngah ding hi Pathian ih duh zawng a si kem, Pathian ih lungkim zawng a si kem ti a ruat fekfek a si. Minung tampi cun Pathian ih lungkim zawng le zawng lo khal ruat loin sum le pai kan ngah ih, Pathian riahsiat zet, riahsiatter zet cingin sum le pai kan ngah ih, cumi hnuah kan hlawhtlinnak cu vok kan that ih, caw kan that ih, Pathian kan thangṭhat ih, Pathian kan hrangah a ṭha, Pathian zaangfahnak kan co, Pathian thluasuah kan co tiah lungawi thu kan sim lala. Asinain ngai aw, Pathian kan hrangah a ṭha, Pathian in thlaw in suah tiah caw thau le vok thau thawi Pathian hnen ih lungawi thu na sim ih, Pathian ṭhatnak na aupi rero lai ah hin Bawipa Pathian cu na parah riahsia le ningna in a rak um thei a si. Ziang ruangah na sumpai ngah dan kha a dik lo a si ahcun Pathian thluasuah a si thei lo. Curuangah Pathian mithmai a zohtu cun a sumpai ngahnak ding thu khalah Pathian mithmai zoh in si sumpai a ngah, a sumdawnnak ah, a rorelnak ah, a tlanlennak ah, ziangtinkim ah. Curuangah Bawipa Pathian hmai ih hngal puarthau timi cu Pathian mithmai zoh duh lonak a si. Pathian mithmai zoh aw, cucu sual huat a si. Pathian mithmai na zoh duh lo le veten cucu sual lam ih ṭang tinak a si. Minung tampi cun sual huat kan ti le veten Laimi kan thinlung ahcun Pathian ṭihzah cu sual huat a si kan ti. Sual huat kan ti le veten zu huat, cun kuak huat, kunya huat, khaini huat, sadah huat, zuk le hmawm huat ti kan thinlung a lang hngal. Cu pawl cu sual huat a si lo ka tinak a si hrimhrim lo. Asinain zuk le hmawm, zu le sa men hi hua ding ih sual hua ding ih in fialmi Baibal a si lamlam lo. Tunah ka run rel zo kha, sual kan huat taktak a si ahcun ziang a si? Sual kan huat taktak a si ahcun Pathian hmaiah kan hngal ding a si lo, minung hmai khalah kan hngal ding a si lo. Pathian hmai a hngaltu pawl cun Pathian an bia paih lo, a thu ziang an siar lo, a mithmai an zoh duh lo, an mai duhduh le ṭha ti dan dan in ro an rel, sum an dawng, sumpai an ngah, an cangvai, an um, an duhduh in an um. Cucu Pathian mai hngal timi cu si. Pathian a bia taktak ringringtu ka vun ti ke nahin, Pathian a bia ringringtu ti men si lo. Pathian a biatak ringringtu, a thu a ngai thupi taktak le Pathian mithmai a zoh taktaktu pawl cu minung hmai khalah ti hlukhlo in mi an ṭongkhum lo, dik lo zetin an nung lo, dik lo zetin sum an dawng lo, biak harsa khalin an um fawn lo. Kha hi a thupi nasa, Pathian a biatak tak ringringtu. Hihi zingtin thlacam men a si lamlam lo. Zingtin thlacam ringring vek bang si in, Pathian bia ringring vek bang si in, hngal zet, mi lakhat i ṭong hlukhlo, duhduh i mi ti hlukhlo mei, mi hmaisong le mi ti, mi upat khal nei lo, neihnunnak rinsan in maw, asilole lennak rinsan in maw, mahnak i farah deuh, mahnak i neinung lo deuh le tuamhlawm ṭul deuh mi kawhhran sung khalah, cu ang pawl lak i duhduh i ṭong hlukhlo, duhduh i rorel hlukhlo timi taktak te cun zingtin thlacam lo ruangah a si lo men thei, thlacam ringring thotho si in Pathian a biak taktak lo ruangah a si ding. Curuangah Pathian a bia taktak timi, Pathian bia taktak timi cu ziang si ti le Pathian duhdan i biak hi si. Thlacam men hi a tawk lamlam lo. Thlacam ah hin kan mai duhdan hlawhtling ding i thlacam a um. Kan mai duhnak lawng tuahsak ding i thlacam a um. Asinain Pathian duhdan kan nun i hlawhtlingter ding i thlacam a um thotho. Thla kan cam khalah Pathian mithmai zoh i thla kan cam hi a ṭul nasa. Kan duhmi kan dil Pathian hnenah, asinain Bawipa rem na ti a si le, ṭha na ti a si le, kan ti le veten a mithmai kan zoh tinak a si. Bawipa cu mi in pe aw kha, mi in pe aw kha, mi in tuahsak aw ti ringawt hi cu Pathian mithmai zoh i thlacam a si lo. Bawipa i duhnak hawl i thlacam hi a va thupi tak em. Bawipa i lungawi zawng hawl i thlacam hi a va thupi tak em. Bawipa i duh zawng le lungawi zawng ruat i kan duhmi khal i sim le dil hi a va ṭha tak em. Cuti vek i Bawipa i duh zawng hawl in, Bawipa i mithmai zoh in thla a cam taktak ringringtu cu minung hmai khalah ti hlukhlo in an ṭong dah lo i, minung hmai ah mi an hro hlukhlo dah lo i, mi ziang siar lo in an um dah lo. Cu lawng si lo, dik lo zetin an nung lo. Dik lo zetin an nung lo timi hi a thupi lala nasa. Bawipa ṭihzahtu midik lo pakhat hman an um lo. Curuangah a si, Matthai bung 23 cang 23nak ah khan Jesuh, "Nannih Farasi mi hrokhrawl pawl," a ti. Ṭhenhra ṭhenkhat cu hmanhman in nan pe, puṭa nan rem mui kha khuan rawl hmeh rawimi a ti hmuah tiang ṭhenhra ṭhenkhat nan pe. Asinain a thupi sawn mi, cu hnak i thupi sawn dan sung i a ummi a ti, diknak a ti, zaangfahnak a ti, rinumnak a ti, cu pawl cu zianghman ah nan siar lo a ti. Curuangah hinah hin Bawipa Pathian a ṭihzahtu cun diknak hi a ngaina a si. Bawipa Pathian mithmai a zohtu cun diknak hi a ngaina a si. Curuangah dik lo zetin a um lo lawlaw. Pathian ṭihzah cu sual huat a si. Sual a huatu cu an hngal lo. Asile Bawipa i hmai hngal timi cu kan rel zo. Bawipa i hmai hngal timi cu dik lo zetin an nung lo. Dik lo zetin a nungtu hi Bawipa i hmai hngal a si. Bawipa i hmai ah kan hngal lo a si ahcun, kan tangdor a si ahcun, dik lo zetin kan nung ding a si lo. Hi diknak hi a va thupi tak em. Rorelnak ah hin kawhhran in diknak hi kan va ṭul tak em. Cui diknak cu Pathian thu thawi a mil awmi diknak hi si. Diknak hi kawhhran in kan va ṭul tak em. Asilole hna kan ṭuannak ah diknak kan va ṭul em. Sum kan hawlnak ah diknak kan va ṭul em. Sipuai kan tuahnak ah diknak kan va ṭul em. Ziangkim kan tuahnak ah diknak kan va ṭul em. Cucu si Jesuh in ṭhenhra ṭhenkhat hmanhman pek le thil dangdang fel tak i tuah hnakin cu hnak i thupi sawn diknak, zaangfahnak, rinumnak hi zianghman ah nan siar lo a ti. Tulai zumtu tampi zuk le hmawm zianghman tham si loin diknak zianghman i siar lo, zaangfahnak nun pakhat hman nei lo, mai hlawknak ding a si ahcun mi ṭah khal poi ti lo, rinumnak khal pakhat hman nei lo. Curuangah rinumnak tla hi Pathian ṭihzahnak a si. Bawipa Pathian hmai a rinumtu pawl cu minung hmai khalah an rinum. Bawipa Pathian hmai a rinumtu le minung hmai a rinumtu pawl in an thu an thleng dual do lo, thu thleng dual do, thutiam vek i nung lo, ṭong vek i um lo hi rinum lo a si. Bawipa i hna kan ṭuannak ah kan thutiam vekin kan rinum ding a si. Curuangah thutiam vek i nung lo hi rinum lo a si. Kha, cu lawng a si lo, sum an dawnnak ah dik lo zetin an um lo, biak harsa khalin an um fawn lo. Bawipa Pathian a bia ringring taktaktu cu sum an dawnnak ah rin um lo in an um lo. Cun ziang si biak harsa khal in an um fawn lo. Ka sim peh ding, minung hmuahhmuah a hleice in rawngbawltu pawl khal Pathian thawi kan karlak nun in siatsuahtu le thlarau lam ih kan tlaksiatnak bik cu hngalnak hi a si. Bawipa Pathian ṭih cu sual huat a si. Pathian ih a huatmi cu sual a si. Cuih sual cu tui kan sim zo pakhatnak ah hngalnak a si. Thufim bung 8 cang 13, hngalnak puarthaunak a si. Asile minung hmuahhmuah cun rawngbawltu khal Pathian le kanmai karlak ih kan pehzom awknak in siatsuahtu a pakhatnak cu hngalnak a si. Zumtu hmuahhmuah in siatsuahtu hngalnak a si. Kha, Pathian thawi kan karlak nun in siatsuahtu le thlarau lam ih kan tluksiatnak khal hi hngalnak a si. Thlarau lam ih in cak lo tirtu hi hngalnak a si. Bawipa Pathian in in vun hmang ih rawngbawltu pawl in hman kan pumpe aw ih thla kan cam ih Pathian kan rinsan ih tangdor zet in khu kan bil ih Bawipa Pathian in in vun cawisang ih in vun cawisan hnu le dinhmun sang deuh kan vun dinhmun kan hngal ih kan hngal ve tein Bawipa ih cawisannak hi a ṭum hngal ti hi kan thei nia ka duh nasa. Hngalnak hi minung lak khalah cun Pathian thu lam si lo, thlarau lam thil si lo, taksa dan khalah, sumdawnnak thu khalah, ziang ruangah sumdawng reipi kan hlawhtling thei lo Laimi lakah kan hngal a ol tuk, kan puarthau a ol tuk, kan sinak kan hngalpi mei, kan neihnak kan hngalpi mei, kan zirnak, kan degree kan hngalpi mei. Cuih hngal timi cu kanmah ah kan uang aw ti men lawng hman si lo, midang lakah kan va hngalpi. Pathian in a huat bikmi hngal a si. A tenmi pakhatnak khalah Thufim bung 6 cang 16nak kan zoh si le Pathian ih tenmi a pakhatnak ah hngal puarthau hi a si. Curuangah Pathian le zumtu lakah, Pathian le rawngbawltu kan karlak ih in siatsuahtu, kan pehzom awknak siatsuahtu bik a pakhatnak cu Pathian lak ih hngal a si. Pathian biak paih lo a si, thlacam paih lo a si, a thu ziang a siar lo, thangṭhat paih lonak pawl a si. Zumtu nun khal Pathian thawi kan lak ih Pathian hnenah thla kan cam, kan dam lo caan ah, kan harsat caan ah, cuvek khat ih Pathian a cangvaih duh lonak hi a lak ih kan rak hngal tuk zo ruang a si. Kanmah hin kan rak biak paih nawn lonak a rei tuk, a thu ziang ih kan rak siar nawn lonak a rei tuk, kan thangṭhat paih nawn lonak a rak rei tuk zo tikah kan hai caan le mamawh caan ih Pathian kan kawh ih kan biak ih kan dil caan khal le Pathian a cangvaih nawn lo. Cucu Pathian le minung karlak ih kan pehzomnak in siatsuahtertu cu si. Mi in Pathian an duh tuk ruangah in ṭihzah kha, mi in Pathian an duh tuk ruangah in ṭihzah, in upat, in sunloih hi a sunglawi tuk. Asinain kan sinak, mi in sunloihnak, in upatnak, in ṭihzahnak, kan sinak hi ziang si, rank vek ih ruat ding kan si lo, yaṭhu vek ih ruat ding kan si lo, kan hngalpi ding khal a si fawn lo. Hihi a thupi nasa, thuṭhimnak kei tla rawngbawltu pakhat ka si. Ka background kan zoh a si le keimah hngalnak ding pakhat hman a um lo, porhawknak ding pakhat hman a um lo, ka suahnak khua zoh tikah, ka khua ka nautat a si lo. Ka tlawngkainak ka zirmi ka zoh tikah, ka dinhmun ka zoh tikah, ka fimthiamnak ka zoh tikah, zianghman hngalpi ding ka nei lo, hngalpi ding rel lo, mi upat ding tlak khal ka si lo. Asinain Pathian thu ih ruangah mi in in ṭihzah, in upat ih sayapa tiah ṭihzah upatnak ka co. Cun duhdawtnak ih ruangah tla ṭhimnak ah Reverend tla in ordain. Cucu mi ṭihzah upatnak Pathian thu ruang a si. Asinain khai ka sinak mi in ṭihzah upatnak sayapa in tinak kha mi lakah hngalnak ih a khuanzi advantage ah midang nautatnak le midang hmuhniamnak le midang hnak ih thil ṭha co sawn dingah ka ruat aw a si le kha kha hngalnak pakhat a si. Cun kan Reverend ngah vek khal ih rank a si lo. Cun doctor kan ngahmi vek khal ih rank a si lo. Hngalnak kha pawl hmuahhmuah, mi in ṭihzah, in upat, in sunloihnak, kawhhran ih in sunloihnak pawl hmuahhmuah hi kan rank, kan yaṭhu a si lo. Kan hngalnak le kan puarthaunak ding le duhduh ih kan ṭong le kan rorelnak ding a si lamlam lo. Pathian ih in khaisannak, in cawisannak ruang ih midang ih in ṭihzah, in upatmi a si. Hihi a thupi lawlaw a si. Kha a pahnihnak ah Pathian ṭih cu sual huat a si. Asile Pathian a huatmi a pahnihnak a ziang si, uanthuannak a ti. Uanthuannak, uarawknak, asilole porhawknak a si. Kha kha Thufim bung 8 cang 13 kan vun siar ih a pahnihnak kan hmuhmi a si. Uanthuannak, uarawknak, asilole porhawknak. Hi ang pawl hi a si. Pathian kan ṭih lo, Pathian kan ṭih le ṭih lo a langtertu a si. Pathian kan ṭih le ṭih lo langtertu cu kan uang aw maw uang aw lo, kan porh aw maw porh aw lo ti hi si. Bawipa Pathian a ṭihzah taktaktu cun a len ruangah a porh aw dah lo, a petu Pathian ti a thei. Bawipa Pathian a ṭihzah taktaktu cun a degree a uanpi lo, a porh awk phah lamlam lo, a sinak cawisan le cawimawi a sinak a hngalpi, ziangah a porh awkpi lamlam lo. Ziang ruangah ziangkim hi Pathian in pekmi si ti a thei. Zohman nui pum sung ihsi suah pek ah ABC thiam kan um lo, ṭit hnit tung ka zi ka khua thiam kan um lo. Nui pum sung ihsi suah pek ihsi 50 cahu mi suak kan um lo. Taklawng in zianghman lo in kan suak hi, zianghman lo ihsi in cawisangtu Pathian a si ti fiangte a theitu cun a thiammi, a neihmi, a theihmi hi a porh aw dah lo, a uanpi dah lo, uar awknak khal a hmang fawn lo. Curuangah minung tampi cun kan degree le kan title kan uanpi hi pawl hi sual a si. Hi ang pawl uanpinak hi a netnak ah cun Nebuchadnezzar dinhmun vek i din a olte a si. Kannih Laimi le phei cu ka vun ti sal ning, Laimi hi nautat awk thu si loin sinak title hi kan uar nasa i doctor tla hi kan tam nasa. Kan sinak i tlin lo tiangin doctor kan tam. A ṭha tuk, a lungawi um tuk. Cu rualrual hrek kan hmin hmai i Doctor, Reverend timi tel lo cun ngaih lo tla kan um. Taktak tein Doctor hi kan hmin a si lamlam lo, Reverend hi kan hmin a si lamlam lo. Kan hmin i Doctor bet tengteng duh, kan hmin i Reverend bet tengteng duh ti hi taktak tein uar awknak a si. Asilole porh awknak a si. Asilole uanthuannak a si. Curuangah kha ang pawl hmuahhmuah in petu kha Bawipa Pathian a si ti kan thei kei uh. Cun kan degree le kan sinak pawl cu vun rel lo, sui ṭhi pawr tuktuk kan orh ti vek lai hngalnak a si. Aw, hngalnak ti cu porh awknak a si. Ka nei ti sawnak a si. Sui ṭhi ṭangkainak tla phan man a um lo, sui ṭhi orh pawl hmuahhmuah ka hua tinak a ṭha lo, orh hlah uh ka tinak a si rimrim lo. Nunau in a mawi tawk te an orh tla cu femzer te a mawi tuk, mipa i sui ṭhi pawr tuk orh tla cu taktak tein ka nei ti uan awknak ho khaw, ka nei nung ti porh awknak ho khaw, saw awknak a si. Curuangah sui ṭhi pawr tuktuk tla hi zumtu in kan orh ding a si lo. Taktak tein ka nei ti saw awknak, sui ṭhi cianmazi hrang khal a ṭha lo. Cianmazi hrang khal i a ṭha lo ka ti tikah cianmazi a siatsuah ka tinak si lo. Cianmazi hrang khal i ṭangkainak nei lomi a si. Kan neih nunnak sawnak men a si, kan uan awknak le kan porh awknak men a si. Cu lawng a si lo, rawngbawltu khal in thuamhnaw khal i ṭha lutuk vek khal i hruh ding a si lo. Amah a mawi tawkte, a thianghlim tawkte kan hruh le a tawk ko lo maw? Laitlang lamah tla cun nautat thu a si lo, khuate lam i rawng kan bawl tikah thuamhnaw ṭha tuktuk kan hruh tikah kanmah i ruangah mi ziang a thin nuam lo in um thei, an ning a zak thei, an phuhrung aw thei, an cawng thei. Curuangah thuamhnaw tla hi ṭha lutuk le mankhung tuktuk hi hruh ciamam a ṭul lo. Kha ang pawl khan thinlung a uang awter. Minung hi uang aw ol, porh ol kan si tikah BTH kan ṭheh kum i kan thinlung le MTH kan ṭheh kum i thinlung hman a bang aw lo. Doctor, a lem doctor kan ngah hman i kan thinlung hman a vung danglam bet lai sinsin. Thuamhnaw ṭha le sia kan hruh i kan thinlung put khal a bang aw lamlam lo. Kan sui ṭhi orh le orh lo i lungput khal a bang aw lo. Ziang ruangah minung hi porh ol kan si, minung hi uar ol kan si. Asilole ziang si, minung hi uanthuan hmang kan si. Cumi a si ruangah amah a mawi a tawk zawn ten Khristian hi kan cei aw ding, kan um ding a si. Zianghman kan uan awpi ding a si lo. Khai uan awknak kha Pathian a tenmi si. Hnaṭuan lai i ngai aw. Hnaṭuan lai i sunglawi zet vek si in sulhnu duh um lo zet tan i mi mithmai hman zoh ngam lo tiang ko le mi tampi i relsiatnak sulhnu neih a olte kha. Hnaṭuan lai ah thuneih thiam zet, hnaṭuan lai ah mi ṭihzah zet, mi upat zet mi sisi ka sim nawn sal ding. Hnaṭuan lai ah thuneih thiam zet, mi ṭihzah zet le upat zet mi, mi sayapa, sayapa an ti rero mi sisi, hnaṭuan nawn lo hnu, pinsin hnu maw, hnaṭuan colh hnu ah maw, sulhnu duh um lo zet tan ta. Cun mi mithmai hman zoh ngam lo ding tiang khawpi sulhnu sia neih ta. Mi tampi i relsiat mi rero sinak sulhnu tan ta tla olte si. Curuangah kan len lai ah hin uar aw tuk hlah uh si, kan cah lai ah hin porh aw tuk hlah uh si. Hna kan ṭuan lai ah le thil kan ti thei lai ah hin thuneih hi thiam tuk hlah uh si. Sulhnu mawi lo zet le sulhnu duh um lo zet. Zohman ih biak paih nawn lomi le upat nawn lomi le ṭihzah nawn lomi kan si men lawng si lo, mikip ih relsiatmi dinhmun tiang ih din theinak sul hnu ih tanta olte a si. Curuangah Bawipa kan ṭihzah a si ahcun kan uar aw ding a si lo. Cun kan uangthuang ding a si lo, kan porh aw ding a si lo. Khakha Bawipa Pathian ih ṭihzahnak a si. Porh awk hmang, uan awk hmang Pathian in a hua a si. Kha zin ṭha lo, sual tuah ding ih, hinah hin Bawipa Pathian in a huatmi cu ziang a si? A pathumnak ah Thufim bung 8 cang 13 kan siar kha, zin ṭha lo a zawhtu, sual tuah ding ih mi sawmtu tinak a si. Ṭhat lonak ding ih lungrual tinak a si. Lungrual hi a ṭha maw? Ṭha tuk famte. Asinain zin ṭha lo zawh ding ih lungrual hi a ṭha lo lawlaw. Thil sual tuah ding ih lungrual hi a ṭha lo lawlaw. Evi le Adam khal lungrual tein theirah an ei, nupa lungrual a ṭha maw? Ṭha tuk. Asinain Pathian dan pahbal ding ih lungrual hi ṭih a va nung tak em. Kohhran khalah, kohhran a na ke maw, kohhran a siat ke maw ti ruat loin, ziangmaw, ziangmaw ruang ih lungrual hi ṭih a nung tuk. Kohhran lungrual hi a ṭha zet nain Pathian riahsiater ding ih lungrual hi ṭih a nung tuk. Kohhran siat ding ih lungrual hi ṭih a nung tuk. Hnaṭuanpi phiar sawm ding ih lungrual hi ṭih a nung tuk. Mi zo si maw, dokalh ding ih lungrual hi ṭih a nung tuk. Kha ang lungrualnak pawl hmuahhmuah kha lamzin ṭha lo cu si. Zin ṭha lo zawh dingah, zin ṭha lo zawh, lamzin ṭha lo zawh ih Pathian in a hua a si. Curuangah Bawipa Pathian kan ṭihzah ih sual kan hua a si le lamzin ṭha lo hi kan zawh lo kei uh. Cuih lamzin ṭha lo cu kanmah ih kan va zawh cu thukhat, lamzin ṭha lo zawh ding ih lungrualpi kan va neih bet hi Pathian hmaiah a cang thei lomi a si. Curuangah lamzin ṭha lo timi cu mi siatnak tuah, mi phiar sawmnak, mi bah ding ih an ke phehnak, mi an ban vai thei lo ding ih an ban kaihtangnak a phunphun kha ang pawl hmuahhmuah kha lamzin ṭha lo a si. Curuangah sual kan hua a si le kha pawl si. Cun ziang a ti, hrawhhrawlnak a ti, mi hrawkhrawl hi mi aa le ziang si, minung dan ih misual ral pawl hnakin ṭih an nung deuh. Mi hrawkhrawl pawl hi mi aa le hiti minung dan ih zu in sa ei pawl hnakin ṭih an nung sawn. Mi aa tla cu an aa men na khatlam zawngah an aa ih an aatnak a lang hluahhlo ih mi an siatsuah lo ka ti ke. Cun a si lo le zu in sa ei pawl, minung hmuhnak ih misual pawl khal zu an in sa an ei. Cucun mi an siatsuah ciamco lo tla si men thei. Curuangah minung dan ih mi aa cathiam lo, minung dan ih misual zet vek ih lang pawl hnakin mi hrawkhrawl pawl ih ṭih an nung deuh. Mi hrawkhrawl pawl ih fim le an fim cu. Curuangah mi aa ruangah kohhran a siat dah lo, zu le sa ruangah kohhran innsang a siat dah lo, ziang ruangah kohhran a siat ṭheu ti le mi hrawkhrawl pawl ruangah si kohhran a siat ṭheu. Mi hrawkhrawl pawl ruangah khawtlang a siat ṭheu. Curuangah Bawipa Pathian a ṭihzahtu cun a hrawkhrawl ding a si lo. Ziang ruangah sual a huat a ṭul ruangah hrawkhrawl hi sual a si. Curuangah kan hrawkhrawl ding a si lo. Kan lungput le kan tuahmi a mil aw ding a si. Kan ṭongkam le kan tuahmi a mil aw ding a si. Kan mitmeng le kan tuahmi a mil aw ding a si. Ṭongkam dang, tuahmi dang, cun ṭongkam dang, lungput dang, mitmen dang, tuahmi dang ti vek kha hrawkhrawl a si. Khakha Bawipa Pathian ṭih lonak a si. Pathian na ṭih le hrawkhrawl hlah. Kan hrawkhrawl ding a si le kan ṭongkam le kan tuahmi mil aw seh. Pathian kan ṭihzah ding a si le kan ṭongkam le kan tuahmi mil aw seh. Pathian kan ṭihzah ding a si le kan lungput le kan tuahmi mil aw seh. Pathian kan ṭihzah ding a si le kan mitmeng le kan tuahmi mil aw seh. Cucu sual huat a si. Bawipa ṭihzahnak a si. Cun a netnak bik ah sim ka duhmi cu Thufim bung 1 cang 7nak ah Pathian ṭih cu fimnak ih hramthoknak a si a ti. Pathian ṭihtu mi aa zohman an um lo ti kan rel zo. Pathian ṭihtu zohman mi aa an um lo. Pathian ṭih cu fimnak ih hramthoknak a si. Asile Pathian ṭihtu cu fimnak ih hramthoknak a si. Pathian a ṭihtu cu an fim ruangah mifim cun mifim an hngal dah lo. Mifim an uang aw lo, mifim zin ṭha lo zawh dingah thurualpi an nei dah lo, mifim an hrawkhrawl lo ti hin nihkhung, nihkung ka chuk duh, a cemnak ka sim duh a si. Bawipa ṭih cu fimnak ih hramthoknak a si. Bawipa a ṭihtu cu an fim, mifim an hngal lo, mifim an uang aw lo, mifim zin ṭha lo zawh dingah lungrualpi an hawl lo, mifim an hrawkhrawl fawn lo. Cucu Bawipa ṭihzah cu sual huat a si ti le Bawipa ṭihzah cu fimnak ih hramthoknak a si ti thukhai khawmtu a si. Bawipa ṭihzah cu fimnak ih hramthoknak a si. Bawipa ṭihzahtu cu an fim, mifim pawl an hngal lo, mifim an uang aw lo, mifim lamzin ṭha lo an zawh lo, mifim an hrawkhrawl lo. A netnak bik ih sim ka duhmi cu ziang ruangah innsang ah buainak a suak ṭheu, remawk lonak, khuatawknak, eltawknak a suak. Ziang ruangah kohhran ah neinganzi ṭha lo a suak, huatawknak a suak, buainak a suak, khawtlang khal ih remawk lonak le buainak suahtertu ih a hrampi cu Pathian kan ṭihzah lo ruang a si. Pathian ṭihzahtu innsang an buai dah lo. Pathian a ṭihzah ih sual a huatu kawhhran a buai dah lo. Pathian ṭihzah ih sual a huatu khawtlang ah buainak, eltawknak, huatawknak ti hi a um dah lo. Pathian ṭihzah lo hin buainak khan a hringsuak a si. Pathian a thu kan zate hrangah thar in thlawsuah hram seh. Amen.